Halo Sobat Taktikal, admin punya berita terbaru nih, bahwasanya pesawat Airbus A400 Atlas sudah tiba di Lanut Halim Perdana Kusuma dan siap memperkuat jajaran alutsista Tentara Nasional Indonesia. Pesawat angkut terbesar yang dimiliki TNI Angkatan Udara Airbus A400M telah mendarat di Lanut Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur. Presiden Prabowo Subianto menyerahkan pesawat itu secara simbolis kepada Panglima TNI Jenderal Agus Subianto. Penyerahan simbolis itu digelar di Baseops Lanut Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur, Senin 3 November 2025. Presiden Prabowo tiba di lokasi pada pukul 10 WIB. Presiden Prabowo mulanya menyerahkan kunci pesawat secara simbolis kepada Panglima TNI Jenderal Agus Subianto. Kemudian Panglima TNI menyerahkannya kepada Kepala Staf Angkatan Udara Marsikal TNI M. Tony Harjono. Sebagai informasi, Airbus A400M mampu membawa muatan hingga 30 ton dan menjangkau jarak sejauh 2.400 mil laut. Salah satu keunggulan Airbus A400M mampu beroperasi di landasan pendek, sempit, bahkan tidak beraspal. Ini sangat krusial dalam misi-misi tanggap bencana atau operasi di daerah terpencil.